Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Syaratul mutsanna yakuna mu'raba wa mufradan munakkaran marukiba muwafiqan fil lafzi wal ma'na lahu mumathilun lam yughni anhu ghairuhu. Syaratul mutsanna uti syarat isim kang dintasnya kaiku yakuna ento ono apa musanna ono iku mu'raban kang mu'rab wa mufradan tur kang lan mufrad munakkaran tur kang nakirah marukiba tur kang ora den susun. Muwafiqan tur kang nocoki fil lafzi dalam lafadz wal ma'na lan dalam maknane lahu mumassilun lahu tur iku tetep kaduene musanna mumassilun ta lafadz kang madani lam yughni kang tur kang ora nyukupi anhu saking musanna apa ghairu liyane musanna. Syarat-syaratnya isim yang ditasniakan itu harus mu'rab, mufrad, nakirah, tidak tersusun, sama dalam lafadznya, sama dalam maknanya, memiliki bentuk yang sama dalam wujudnya, dan tidak dicukupi dengan tasniahnya lafadz lain. Jadi ada 8 syarat mentasniah isim yang ditasniahkan. Yakni negasi sapa ke nazimin ana syarta ma ing satemene syarate barang yusana kang den tasniahake apa ya ma iku samaniyatun walu al awalu te kang awal iku al ifradu mufrad fale sana mangkora kena den tasniahake apa al musanna lafat kang dius den tasniahake wal majmu' lan ora lafat kang wis den jama'ake ala hatihi ngatasé pelanggarane majmu' walal jam'ul mutanahhi lan ora jamak mutanahhi atau jamak taksir walal jam'ul muannats salim lan ora jamak muannats salim. Yakni syaratnya lafaz yang ditasniahkan itu ada 8. Yang pertama adalah lafaz yang memiliki arti tunggal atau satu ataupun mufrad. Maka lafaz yang memiliki arti 2 atau musanna atau tasniah tidak bisa ditasniahkan lagi. Begitu pula pada lafaz yang dengan arti jamak, baik jamak mudzakkar salim maupun jamak taksir ataupun jamak muannats salim, maka tidak bisa ditasniahkan lagi. Syarat yang pertama adalah harus mufrad atau tunggal ataupun kata yang mempunyai arti 1. Wasani utawi kang kaping pindho iku al i'rabu i'rab fala yusanna mangko ora kena den tasniahake apal mabni lafaz kang mabni. Wa amadzani ana pun lafaz azani wa tani lafaz tani wala zani lafaz alazani wala tani lan lafaz alatani iku fasyugha mangko den bentuk apa ya azani ilah mausughatan kelawan bentuk lilisna ini krana nuduhake makna loro wala salan ora ana apa azani ilah ora niku minal musanna saking setengah saking lafaz kang den tasniyahake hakikatan ing dalam hakikine. Wasalisu tayu kaping 3 iku atangkirun nakirah fala yusanna mangko ora kena den tasniyahake apa alam musim alam ma baqiya ing dalam selagine tetep apa alam tetep alam ala alamiyatihi ngatasi ngalamiae alam bal yung karo balik dan nakirah hake apa ya alam summa yusana nuli den tasniyahake apa alam maqrunan ale kanten barang ake bi al kelawan al au ma utawa perkara yufitu kama idaya apa ma faidataha kelan faidaya al
liyakuna supaya ento ana apa ya aniku liyakuna supaya ento ana apa ya ma niku kal audi kaya tene ganti minal alamiyah saking alamiah. Wa rabi'u tawi kaping papat iku ada mutarkibi ora anane susunan fala usana mangkora kono den tasnya ka pol murakabul lafat kan susun tarkiban kelawan susunan isnadian kang bangsa isnadi bitifaqi kelan sepakat yang ulama wala mazianan ora terkib masji alal ashhi ing atase kaul kang sahih wa amal alam mulan ana penuh tawi sim alam alidofi kang bangsa idofi kang den mutafake fa ina mawisana mangko angin pesnya den tasnya ka apa ya juz'uhu juz'e bagiane alam idofi al awalu kang awal alal ashhi miturut kaul kang sahih. Syarat kedua yaitu mu'rab, maka lafadz yang mabni tidak bisa ditasniyahkan. Sedangkan lafadz adzani, tani, aladzani dan alatani itu merupakan lafadz-lafadz yang terbentuk untuk menunjukkan arti dua dan bukanlah lafadz yang ditasniyahkan atau bukanlah lafadz tasniyah dalam hakikatnya, dalam sejatinya. Yang ketiga harus nakiroh, maka isim alam tidak bisa ditasniyahkan selagi masih tetap dalam kealamiahannya. Jadi caranya isim alam bisa ditasniyahkan harus dinakirohkan dulu, baru ditasniyahkan bersama dengan al-ta'rif atau yang mempunyai faedah sama dengan al-ta'rif sebagai ganti dari sifat alamiahnya. Yang keempat, tidak tersusun, maka kata yang tersusun secara terkib isnadi tidak bisa ditasniyahkan lagi dengan sepakat ulama nahwu. Kata yang tersusun atau terkib masji juga tidak bisa ditasniyahkan, ini menurut kaul yang lebih sahih. Sedangkan alam terkib idofi itu bisa ditasniyahkan pada juznya yang awal atau bagian mudhofnya menurut pendapat yang sahih. Wal khamisu utawi kaping 5 naiku ittifaqul lafzi cocoke lafadz wa amanahu abawaini lan anapun utawi sepadane lafadz abawaini lil abi krana makna bapak wal umilan ibu iku fataghlibun mongko aran nglindih mongko aran lumrah. Wasati utawi kaping 6 naiku ittifaqul makna cocoke makna fala yusana mongko ora kena dentasnya ka lafadz muradan halekang dan karo pakai bi kelan lafadz haqiqatuhu apa haqiqatuhu hakikine lafadz wa mazajuhu lan mazaje lan majase lafadz amuradan to halekang dan karo pakai bi kelawan lafadz apa makna yahu makna lorone lafadz wal mukhtalifane kang beda-beda karone al mustaraqo dan sekutuake huwa apa huwa lafadz bainahuma antarane makna yahu bainahuma dalam antara makna yahu ka asadaini kaya lafadz asadaini muratan halekan dan karo pakai bi maklan asadain apa rajulun wong lanang sujaun kang kendel wa hayawanun hayawan lan hewan muftarisun kang galak wa kal ainain lan kaya lafadz al ainain sumberan loro muratan halekan dan karo pakai bi maklan ainain apa al-ainul basirati peningale ati wal ainuna biati lan mata air lan banyu sumberan atau mata air wasabiu ta kaping 7 iku ayakuna ento ana iku lahu tetep kate musana pesanin kang ngaping pindhoni fil wujudi dalam wujude to kang madani kang ngembari fil wujudi dalam wujude falu sana mangkora kana dentasnya ka pasamsu srengenge wal qamaru lan rembulan wa amma qauluhum ana penuntai pengucap yang Arab al qamarani lopane lafadz al qamarani iku fataglibun mongko aran lumrah. Kemudian syarat yang nomor 5 adalah sama dalam lafadznya. Adapun lafadz abawain yang berarti ab dan itu sudah lumrah, sudah umum dipergunakan. Kemudian yang nomor 6 sama dalam maknanya, maka tidak bisa ditasniyahkan sesuatu lafadz yang dikehendaki dengan makna hakiki dan makna majazi sekaligus, atau dikehendaki dua makna yang berbeda pada lafadz yang sama seperti asadain atau asadan ya.
yang dikehendaki makna orang pemberani dan makna hewan buas. Dan seperti lafaz al-ainain atau al-ainani yang dikehendaki mata air hati dan mata air. Itu nggak bisa ditasniakan. Yang ketujuh ada dua wujudnya. Maka lafaz asyamsu matahari dan al-qamaru rembulan tidak bisa ditasniakan karena matahari cuma ada satu, rembulan juga ada satu. Syaratnya tasnya harus ada dua atau harus ada dua atau lebih. Karena wujudnya satu, sedangkan perkataan orang Arab al-qamaroni dihukumi lumrah. Al-qamaroni yang berarti matahari dan rembulan itu dihukumi lumrah atau dipergunakan, tapi nggak boleh dikias-kiaskan. Wathaminu utawi kaping 8 iku ala yastaghni untuk orang ngalap cukup antasnya ti ghairihi saking tasnya saliyane mesana. Kayak contohnya kuna sawain sebadan lafaz sawain fa innahu mawsatan min arab iku istaghnau padha ngalap cukup sapa arab antasnya tihi saking tasnya sawaun bitasniyati sayin kelantasnya sayin faqulu moko padha ngucap sapa arab siyani ing lafaz siyani la sawaani ora lafaz sawaani. Yang ke-8, syarat yang ke-8 tidak bisa ditasniakan dengan lafaz lain. Contohnya sawaun, orang Arab cukup menggunakan tasniahnya lafaz sayin, maka lafaz sawaun itu tasniahnya adalah siyani bukan sawaani. Kalau sudah ada tasniah dengan lafaz lain, maka lafaz tersebut tidak bisa ditasniakan lagi. Sawaun nggak bisa ditasniakan sawaani karena sudah cukup dengan siyani. Akhira maqsurin tudhan ij'alhu ya in kana an thalathati murtaqiya kadhaladhil ya asluhu naul fata wal jamidu ladhi umila kamata fi ghairi dha tuqlabu wa wanil alif wa awliha makana qablu qad ulif. Akhira maqsurin dati anosiro ing akhira isim maqsur tuthanna kang den tasnya apa maksur ij'al tegesin dati anosiro ing akhir dadi akeyaan ing ya ing kana lamun ono apa ya isim maksur apa ya hamzah ing kana lamun ono apa akhir ya aniku murtaqiyah kang luwihan salah satu saking urutan nomor 3 kada iku kaya mongkono ij'alhu ya aladzi utawi lafaz al ya kang ya iku asluhu asale akhir. Dadi contohnya kuna al-fatah sebagian lafaz al-fatah. Wal jamidulan isim jamid alladzi kang umil kang bisa den imalah apa alladzi sore kamata kaya lafaz mata fi ghairi dza ing dalam sakliyane ikilah lafaz tuqlabu den ganti apa ya akhir wawan ing dadi ing wawan ing wawu tuqlabu den ganti apa alif wawan ing wawu wa auliha wa auli lan baliyo siraha ing keterangane tasniah maksur rupane lafat rupane keterangan kana kang ono apa ma aneko qad ulifa teman-teman dan anggit apa ya maqablu dalam sadurunge ikilah bab. Jadikanlah huruf ya pada akhirnya isim maksur yang ditasniahkan apabila akhirnya isim maksur tersebut berada pada urutan lebih dari urutan ketiga. Begitu pula pada akhirnya isim maksur yang asalnya huruf ya seperti al-fata dan lafaz jamid yang bisa diimalahkan seperti mata. Selainnya lafaz-lafaz dengan ketentuan tersebut alifnya diganti wawu. Dan lihatlah kembalilah pada keterangan-keterangan yang sudah diterangkan sebelumnya dalam bab i'rab di dalam tasniahnya isim maksur. Al-ismul manqusu ta isim manqus wal ismu yaiku isim al-mu'rabu kan den i'rabi al-mukhtamu kan den pungkasi biyain kelan ya
qabluha kang iku tetep ing dalam sadurunge iya kasratun ta kasrah utawi contone nahul qadhi sebadan nabat al qadhi fa ing kanat mongko lamun ana apa ya al qadhi niku mahdu ya isim mangkus niku madzufatan kan den buang ya rudat mongko den balekake apa ya ilaihi maring rudat mongko den balekake apa ya ilaihi maring isim mangkus inda tasniati ing dalam nalikane den tasniake de contone kuna romin sebadan lafat romin romiyani tasnya lafat romiyani wa khazin lafat khazin khaziani tasnya lafat khaziani wal ismul maqsuru tawi isim maqsur wal ismu yaiku isim al murab kan den kang murab al makhtum kan den pungkasi bi alifin kelan alif lazimatin kang tetep laisa kang ora ana niku badha ing dalam sawise alif lazimah apa hamzatun hamzah wa hadhil alifu tawi kala alif iku imma antakuna ana kalane ento ana apa hadhil alif ana iku salitatan nomor kaping 3 aura biatan to kaping 4 fasoitan mongko halisa pendur isim mangkus adalah isim mu'rab yang diakhiri iya yang jatuh setelah kasroh contohnya al-qadhi akhirnya berupa huruf ya yang jatuh setelah kasroh. Jika ya-nya dibuang maka ketika ditasniahkan harus dikembalikan lagi. Jadi ada isim maksur, isim mangkus dan juga isim mamdud. Ini adalah isim-isim yang akhirnya bukan berupa huruf sahih akhir. Sama seperti fi'il ada yang sahih akhir ada mu'tal akhir. Ini adalah isim yang akhirnya bukan berupa sahih akhir, ada isim mangkus, isim maksur dan juga isim mamdud. Contoh yang tadi adalah romin, ketika ditasniahkan menjadi romiani, huruf ya yang dibuang dikembalikan lagi menjadi romiani. Ghazin ghaziani. Isim maksur adalah isim mu'rab yang diakhiri alif lazimah yang tidak ada hamzah setelahnya. Alif ini ada kalanya berada pada urutan ketiga, keempat ataupun lebih. Nah, alif lazimah sendiri adalah huruf alif yang senantiasa melekat di akhir dari suatu kata. Alif lazimah terkadang tertulis dengan huruf ya, akan tetapi dalam pengucapannya tetap dibaca sebagai alif. Fa ing kanat nuli lamun ana apa alif niku salisatan ana kaping 3 maqlubatan hale kang dadi ganti rutas mongko ten balekake fitas apa alif fitasnya dalam tingkat tasniah dan balekake ila asli maring asal alif aladzi kang qolibat qolabat kang ganti apa alif anu saking aladzi contone kena roha sebadane lafat roha rohayani tasnya lafat rohayani wa fatal lafat fata fatayani tasnya lafat fatayani wa asona lafat aso asowani tasnya lafat asowani wa ing kana selan lamun ana apa ya alif ana iku robiatan ana nomor kaping 4 fasoitan oleh halisa pendur ya qulibat mongko den ganti apa alif ya ning ya te contone iku nang mu'ta sepadane lafat mu'ta yani Mustafa yani mustada yani wal hasilu mongko tahu kesimpulane iku ana alif al maksuri yang saat alif maksur iku tuqlabu den ganti apa alif maksur ya ning ya inda tasniyatin dalam nalikan tasniyah fi salasati mawadhi'a ing dalam telu pira-pira panggonan al awalu te ka awal iku idza kana ing dalam mare kalane ana apa ya ana iku rabi'at apa alif ya idza kana ing dalam mare kalane ana apa alif ana iku rabi'atan nomor kaping 4 fasoitan oleh halasa pendur. Apabila alif berada pada urutan ketiga dan merupakan huruf pengganti maka dikembalikan pada huruf asalnya ketika ditasniahkan. Contohnya roha, tasniahnya rohayani, fatayani, asowani. Itu huruf akhirnya berupa huruf ya, berupa huruf alif lazimah. Huruf alif yang bentuknya seperti iya. Ketika ditasniahkan maka dikembalikan pada asalnya. Asalnya ya, alif diganti ya. Asalnya wawu ke alif diganti wawu. Apabila alifnya berada pada urutan keempat sampai ke atas ya, maka alif tersebut diganti ya secara otomatis.
Contohnya mu'toyani. Itu alifnya yang berbentuknya seperti ya itu berada pada urutan keempat. Mim, ain, to, ya, alif. Mu'toyani. Mustafa, Mustafayani. Mustafa yang kelima alifnya. Mustad'a itu 2, 3, 4, 5, 6 ya ke 6. Mustad'ayani. Otomatis alifnya diganti ya. Kesimpulannya adalah alif maksur diganti ya ketika ditasniahkan berada pada 3 situasi. Yang pertama ketika berada pada urutan keempat ke atas. Wasani utawi kang kaping pindho iku idza kanas ing dalam are kalane ana apa ya alif niku salisatan. Dalam nomor kaping 3 badalan hal dadi ganti anil ya saking ya. Wasalisu utawi kaping 3 niku idza kanas ing dalam are kalane ana apa ya alif niku salisatan. Ing dalam ambal kaping 3 majhulatal asli kang ora den kaweruhi asale. Wa umilatan lan bisa den waca imal apa ya alif. Watu kelabu lan den ganti apa alif wawan ing wawa bima fil maudhi'aini dalam rong panggonan. Al awalu te kang awal iku idza kana ing dalam mare kalane ana apa alif niku salisatan. Ing dalam ambal kaping 3 badalan hal dadi ganti anil wawi saking wawu. Wasani utawi kaping pindho niku idza kana ing dalam mare kalane ana apa ya alif niku salisatan. Ing dalam ambal kaping 3 majhulatul asli ale kang ora den majhulatul asli kang ora den kawari asale. Walam tumal lan ora den ora bisa den imalah hake apa ya alif. Dari contohnya kena ala sepadan lafaz ala al istiftahiyati kang basa istiftahiyah wa idzan lafaz idza ai idza sumia tegesen dalam are dan gawe jeneng apa ya bihi makarone alalan idza. Taqulu ngucap sapa sira fi tasniyatihi main dalam tasniyai alalan idza. Ngacape alawani ing lafat alawani wa idzawani lan lafat idzawani. Situasi yang kedua yaitu ketika alif berada pada urutan ketiga dan merupakan pengganti dari ya. Dan yang ketiga adalah ketika alif berada pada urutan ketiga yang tidak diketahui asalnya atau berupa isim jamid dan bisa dibaca imalah seperti lafaz mata. Sedangkan alif maksur itu diganti wawu dalam tasniahnya pada 2 situasi. Yang pertama, jika alif berada pada urutan ketiga dan merupakan pengganti dari wawu. Yang kedua, jika alif berada pada urutan ketiga isim yang jamid atau isim yang tidak diketahui asalnya dan tidak bisa dibaca imalah. Contohnya ala dan lafaz idza ketika dibuat nama maka jika ditasniahkan menjadi idzawani dan alawani dan idzawani. Wa maka sahra bi wawin sunniya wa nahu ilba inkisai wa haya bi wawin aw hamzin wa ghairu madzakir sahih wa ma syadza ala naqlin qusir. Wa ma tilabat kasroha kang kaya lapat soro iku dunia dan tasnia apa ma biwawin kelawan ganti wawu. Wa nahu ilbain lan utasba dan lapat ilbain isain lapat kisain wa haya lan lapat hayain iku biwawin dan tasnia kekelan ganti wawu aw hamzin tau nata pakai hamzah wa ghairu ma tasalani lapat dzukira kang wis den tutur apa ma iku sahih mongko nyohehno sira ing ma. Wa ma telafal sadza kang recel apa ya ma iku kusira den pelanggeri apa ya ma sadza dan pelanggeri ala naqlin ing atase simai atau ing atase riwayat perkataannya orang Arab atau dihukumi simai. Lafaz-lafaz yang seperti lafaz sohro'a itu ditasniakan dengan mengganti hamzahnya dengan wawu. Dan semisal lafaz kisain, ilbain, dan hayain itu ditasniakan dengan mengganti hamzahnya diganti wawu atau hamzahnya ditetapkan. Sedangkan selain lafaz-lafaz tersebut itu sahihkanlah dalam arti menetapkan hamzahnya. Dan lafaz yang syad dibatasi pada riwayat perkataan orang Arab atau dihukumi simai.
Wal ma'na utai ma'na iku anal isma mamdudi satemene isim mamdud huwa al ismu yaiku isim al mu'rab kang mu'rab al makhtum kang den pungkasi bi hamzatin klan hamzah qabluha kang iku tetep ing dalem sadurunge hamzah alifun utai al zaidatun kang ziyadah fa ing kana mongko lamun ana apa hamzah tu hamzah mamdud ana kulit anisi krana makna krana tutuh ta'nis atau ma'anas kasoro akau itu nafas soro ayo fal masyhuru mongko ta'i kang kuncoro iku qalbuha ganti hamzah wawan ing wawu inda tasniyati dalam nalikane den tasniyahake fa yaqulu mongko den ucapake apa sohrawani lafaz sohrawani ilam tusbaq lamun ora den dingini apa ya hamzah bihain kelan wawu qoblal alif dalam sadurunge alif ka aswa kowe dene lawat aswa awa ila lan ora ilang tusbaq ya wajib maka wajib apa isbatuha netepake hamzah alasane litasini lafzi krana bagusake lafaz fa yaqulu mongko den ucapake apa aswaani lawat aswaani. Jadi maknanya adalah isim mamdud adalah isim mu'rab yang diakhiri hamzah yang sebelumnya terdapat alif ziyadah. Jika hamzahnya menunjukkan mu'anas atau litaknis seperti lafaz syahra'a maka masyhur mengganti hamzah tersebut dengan wawu ketika ditasniakan. Jadi pada lafaz syahra'a diucapkan syahrawani atau syahrawaini. Hal ini jika alif pada lafaz mufradnya tidak didahului oleh wawu. Dan jika didahului wawu maka wajib menetapkan hamzah untuk memperbagus lafaz. Ya, contohnya aswa'a itu kan sebelum hamzah ada alif, sebelum alif ada wawu. Itu kalau alif atau kalau hamzahnya diganti wawu itu kurang bagus. Jadi untuk memperbagus harus ditetapkan hamzahnya. Jadi tasniahnya adalah aswa'ani. Wa in kana salaman ono apa hamzah tu hamzah mamdud ane kulil ilhaqi krono tuduh ilhaq atau mada akal lafaz utai contone kana ilba'in sebarin lafaz ilba'in wa alifu tai lan alife mamdud ane kulil ilhaqi krono mada akal bi qirtasin lafaz qirtasin aw badalan utawa ganti min atau gantian min aslin saking huruf asal huwa kang asal ku nawu. Te contohnya kan kisahin sebagian lafaz kisahin aslu kang ti asal kisahin iku kisabun lafaz kisabun aw yaun atau lafaz ya. Te contohnya kan hayain sebagian lafaz yain asluhu kang ti asal hayain iku hayayun lafaz hayayun. Ya jazam maka wanang fiha in dalam mamdud apa wajhani wajah loro fiha in dalam hamzah apa wajani wajah loro qalbu harupaning ganti hamzah wan ing wa yuqayu qawlan mangkoten ucapake fa'il bawani lafat il bawani wa kisawani lafat kisawani wa hayawani lafat hayawani wa itsbatuha lan tabake hamzah ayo qawlan mangkoten ucapake fa'il baani sebab lafat il baani wa kisani lan lafat kisani wa hayani lafat hayani wa ing kana salaman ono pe hamzah tu hamzah mamdud iku asilatan asli tutu gantian ya wajib bawang wajib apa isbatuhan atau pakai hamzah utawi contohnya iku nahwu qarra'in sebagai lafaz qarra'in fa yaqulu maka diucapake apa qarra'ani lafaz qarra'ani wa wudha'in lafaz wudha'in wa wudha'ani lafaz tasnya lafaz wudha'ani. Artinya jika hamzahnya karena ilhaq seperti contoh ilba'in dan alifnya menyamakan dengan lafaz qirtasin atau hamzahnya pengganti dari suatu huruf asal yang berupa wawu contohnya kisain atau asalnya kisaun asalnya kisaun atau huruf asal ya contohnya hayaun asalnya hayayun maka diperbolehkan dalam lafaz tersebut ada dua wajah yaitu mengganti hamzah dengan wawu dan boleh juga menetapkan hamzahnya. Kalau yang mengganti hamzah dengan wawu contohnya hayawani, ilbawani, kisawani.
hamzahnya diganti wawu. Boleh juga ditetapkan hamzahnya ilbaani, kisaani, hayaani. Boleh dua wajah. Lalu kemudian jika hamzahnya asli maka wajib menetapkan hamzah tersebut seperti lafaz qarra'un. Tasniahnya qarra'ani. Wudha'un. Tasniahnya wudha'ani. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.